Pelea de animales. Lo más brutal. Claro. Pero no me le tires por la cabeza, tú. Pero yo le entro la boquita en la boca y no la muerde. Sí, ya no la muerde. ¿Lo grabaste? Lo estoy grabando, Ah, no, está flojo. Lo estoy grabando. Bueno, nosotros no vamos, Carnola. Mire que ya pasé, ya no me ha dicho. María,